2,000 years later. Hello guys, jodoh nang lang sa mga channel lo. Jora rong mayang kay video klay jaya ang itang mo video ka ekostari marsho aning bande ni salo ang kisah beri mani. Bon bazar batangai sajana mani roti sapai mani gai bon bazar bai 10 minit hairong naganeng gai naidi ban kodoma nukran rok gai ang tak siri wan okran nai donggo asaka ban kodor mani kolokma sra usnu hian gai jera nugya khorok phaine phebedi markhan tongtongo gai tak di kicha tirok ransa Tawang kena rano no kui mangkana bakana ro kyangja foto bojana hene bakana kyangna hamani foto to bojak bai kya inga hain video khlai tong hata inga israno camera basanga tongna ro yang tongo je ani video nai tong nai ro ani kok samani jaya tong kena kan di video no paitak zara nai tong di Tabo hingke behala bazar shop baisa o jaga hati rok khai trang tang sinai hinai hingkai yang jrabi o thalai ke sung jrabi paini hinai aske borok kwbangma khulogri simali oro ngemo mangso hingke basai bari si pai to sio behala bazar mamliya video no puilani simi paithak jora nai tongma bangi jotono no hambai tei naisingni tongdi ani gotan vlog no.